ึ้นผู้สูงหาน้องไปเดียมหัวให้ซ่อนป่าชั่วกนลูมีไตหื้นมวนแห่งลาไปดูยังชีไปหลังห่างไตเอิ้นก็ให้สู้เนอหาวขันอายเอ็นนูเนอน้องยิงเอ้ยน้องชายคอยฟังความอายเอ็นคอยเซนเฟียก็ให้ช่อยก้อยหังเอากาไป
งหาน้องไปเดียมหัวซ่อนป่าชั่วกนลูมีไตหืนมวนแห่งลาให้ดูยังชีไปหลังห่างไตขอให้สู้นะฟังความอายเองคอยเซนเฟียก็ให้ช่วยคอยหั่งเอากันตาเป็นมอนหุ้มเฮือนน้ำตาลูไหลลงกาใครในชีเป็นปังมาเหินเศร้าเลี้ยวลงผู้คำมวนผู้แสมือนี้มวนฮาลูเซนเปอร์มาเชลาเขาขันนะเอ็มกองมือถ่ายลู
ใต้มื้อนี้ช่างเหี้ยมวนลายพ่อแม่ตื่นเต้เจ้าเป่าไฟหนึ่งเขาฟูเศษฟักเศษน้อฟูปิ่งป่าปิ่งเยื่อเศษปั้นเข้าลายเชิงจมตอนเปิ่งมาไอเอ็มมวนมีป่าช่างกินช่างสู้พ่อแม่ชมมึงบ้านไต้มีป่าเออมาคันคอดเก่าตามช่องใครน้องเป็นลูกป่าเอ็มก้อยฮักก้อยมองเอาลูกเอ็มน้องเป็นเมียไอ้เฮาก้อยฮักก้อยไปเงากันกันกุ้งเก๋อม้วนเซทไทยเซนนาเดียงกันไอ้แต่งน้องป่าน้องเซส่วนฟักส่วนมองคำห่วยคำปูฮักกันเต่าเท่าน้องเนอะตอนเปิ่งมาชบเหล่าชมมนต่างเจอชมฝัวเมียมามีลูกมีเต่าต่อกันตอนหน้าป้อแม่มือนี้เป็นผัวเป็นเมียฮักเอาน้องเนอะไปเอากันเนอะเป็นผัวเมียสู้ชูช่างรู้พ่อแม่ชมมึงบ้านไต้มีป่าเออมาคันคนเก่าตามช่องใครรู้เป็นลูกป่าเอ็มก้อยฮักก้อยบอกเอาลูกเอ็มน้องเป็นเมียไอ้เฮาก้อยฮักก้อยไปเงากันกันกุ้งเก๋อม้วนเซ็ตให้เซ็ตหน้าเดียงกันไอ้แต่งน้องป่าน้องเซ็ตส่วนฟักส่วนมองคำห่วยคำปูฮักกันเต่าเท่าน้องเนอะตอนเปิ่งมาชกเหล่าชมมวนต่างเจอชมฝัวเมียมือมีลูกมีเต่าต่อกันต้นหน้าป้องแม่มือนี่เป็นผัวเป็นเมียฮักเอาน้องเนอะไปเอากันเนอะเป็นเมียไอ้เฮาก้อยฮักก้อยปันเงากันม้วนเซทไทยเซ็นนาเดียงกันไอแต่งน้องป่าน้องเซส่วนฟักส่วนบอคำห่วยคำปูฮักกันเต่าเท่าน้องเนอะตอนเปิ่งมาจบเหล่าชมม้วนต่างเชิญชมผัวเมียมามีลูกมีเต่าต่อกันตอนหน้าป้องแม่มือนี้เป็นผัวเป็นเมียฮักเอาน้องเนอะไปเอากันเนอะเป็นผัวเมียสู้ชูฮักเอาน้องเนอะไปเอากันเนอะเป็นผัวเมียสู้ชู
xuống há non tay điểm huế son bà chùa Côn Lũ mi tay hướng muôn hành lang thầy bù nhang chỉ bay lắng hang tay ơn coi dù nơ hào khấn ai em nu nơ nóng nhìn ơi nóng trai coi phăng quam ai em coi dên phía coi tròi coi hằng ao cá bi buồn nong bóng bên trăng ai nong ai
็นเมียอายนอนเบาลำงำอิงหมอเอ็นน้ำตาต้องงำอิงหมออายฟูเป็นลูกมือปูไปสู้เฮือนฟัวอายเอ็มน้องมีลูยิ่งเลี้ยวอายอิงหมอยิ่งลาอาบ้านยิ่งยังหาฟัวเสร็จเอ็นเซเสื้อเส้นมอนเส้นฟ้าแต่งชึงขาเข้าลุงเข้าตาเฮาดูยิ่งไปหึงฟัวและละช่วงลายเขาขานเป็นเมียอ้ายน้องเบาสั่นลักทางอายเอ็นสั่นอายเบาหำสั่นแต่เจ้าเฮาเป็นบ่าวเศร้าเบาสั่นกันกุ้งน้องสั่นอายเศษโคเศษเชษเบาเศษเบาเสื่อนเบาเป็นปอไตเฮือนสั่นดังหังนี้อายเอ็มน้องเท่าแก่ให้หน่อยเจอเช็ดเจอใสอายหังน้องเตียวหาอายเอ็มเจอเชียงมาฮอดผัวเมียเฮาก่อยสั่งอายเอ็มน้องเป็นเมียอายสุดเจ้าสุดเจ้าไปสู้เฮือนฟัวอายเอ็มน้องมีลูยิ่งเลี้ยวอายอิงหมอยิ่งลาอาบ้านยิ่งยังหาฟัวเสร็จเฮือนเอ็มเศษเสื้อเส้นมอนเส้นฟ้าแต่งชึงขาเข้าลุงเข้าตาเฮือลูยิ่งไปเฮือนฟัวและละช่วงลายคองขานเป็นเมียอายน้องเบาสั่นลักทางอายเอ็มสั่นอายเบาหำสั่งแต่เจ้าเฮาเป็นบ่าวเศร้าเบาสั่นกันกุ้งน้องสั่นอายเศษโคเศษเชษเบาเศษเบาเสื่อนเบาเป็นปอไตเฮือนสั่นดังหังนี้อายเอ็มน้องเข้าแก่ให้หน่อยเจอเช็ดเจอใสน้องเตียวหาอายเอ็มเจอเชียงมาฮอดผัวเมียเฮาก่อยสั่งอายเอ็มน้องเป็นเมียอายสุดเจ้าสุดจัวท่านเป็นเมียอายน้องเบาสั่นลักทางอายเอ็มสั่นอายเบาหำสั่งแต่เจ้าเฮาเป็นบ่าวเศร้าเบาสั่นกันกุ้งน้องสั่นเศษโคเศษเชเบาเศษเบาเสื่อนเบาเป็นปอไตเฮือนสั่นดังหังนี้อายเอ็มน้องเข้าแก่ให้หน่อยเจอเช็ดเจอใสอายหักน้องเตียวหาอายเอ็มเจอเชือกมาฮอดผัวเมียเฮาก่อยสั่นอายเอ็มน้องเป็นเมียอายสุดเจ้าเป็นเมียอายน้องเบาสั่นลักทางอาย
เองสั่งอ้ายเบาหักสั่งแต่เจ้าเฮาเป็นเบาเศร้าเบาสั่งกันกุ้งน้ำสั่งอ้ายเสพโคเสพเชดเบาเสพเบาเสื่อนเบาเป็นปอตายหัวเจอเชียงมาฮอดหัวเมียเฮาคอยสั่งอายเองน้องเป็นเมียปู่ซาเล่ปังปู่ซามวนไอเอฟสงลูฉันเช็ดฉันองฟูลักฉันคงสังไอเอ็มฉันคงจันผู้จันจาดูไงลูยิ่งเอง
dàn phú dàn già lù ngài lù nhí nghe chép
tôi tại Cà Rông, bản lề xã Tốc Cọ, huyện Thuận Châu của tỉnh Sơn La, được tổ chức tại cuộc tập hợp trước sự kiện nhà giảm tỉnh người. Ta đây cùng nhau chúc kiện và chúc phúc cho buổi lễ thành hôn, mừng trăm năm hạnh phúc của chú rể Di Dô, sánh danh cùng với cô giáo Ngọc Linh trong buổi trưa ngày hôm nay. Và những lời đầu tiên cho các anh quan xin được thay mặt cho hai bên gia đình nói lời chúc cô giáo và chú rể xin đại đạo tới toàn thể quý vị đoàn khách, lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và một lời chào mừng trân trọng và đặc biệt nhất. Và là kính thưa quý vị thân mến, có lẽ để bắt đầu cho buổi lễ thành hôn ngày hôm nay cho các anh quan được bắt đầu bằng câu nói vô cùng quen thuộc của thiền sư Thích Nhất Hạnh, đó là trăng chiều hạt mưa rơi, không hạt nào rơi nhầm chỗ. Tất cả những người chúng ta từng gặp, không một người là ngẫu nhiên. Đúng giống như câu chuyện của Di Dô và Hồng Linh, họ là hai người xa lạ, nhưng chính do gia đình mình đã cho họ quen biết nhau, gặp gỡ nhau, cùng nhau trải qua những câu chuyện đáng nhớ, những kỷ niệm khó quên. Để giờ ngày hôm nay đây, trước sự chứng kiến của hai bên gia đình, cùng với người thân, bạn bè thân thiết, họ đã quyết định để dựng vợ chồng về chung một mái nhà. Và có lẽ rằng để tất cả quý vị chúng ta hiểu rõ hơn về một tình đẹp và lãng mạn này, ngay sau đây xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhau thưởng cái nhìn của mình về phía cánh cổng chính của tình yêu. Và cùng chờ đón sự xuất hiện của nhân vật đẹp nhất, hạnh phúc nhất. Và ngay bây giờ xin mời quý vị chúng ta hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chờ đón sự xuất hiện của chú rể Di Dô, cô dâu Ngọc Linh. Xin mời hai trái tim tâm hòa của một nhịp đập bước lên trên sân khấu tình yêu. Đã có lần chú rể Di Dô chúng ta nói với cô dâu Ngọc Linh một câu nói rất hay rằng: nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau tôi sẽ đi chọn cùng với con đường. Tôi sang một chú rể của chúng ta ngày ở hôm nay đây, thoáng nhìn ai cũng biết ngay trần nhầm. Tôi trong kéo có má ông, bên ngoài e thẹn mà bên trong sớm vui. Chú rể thì trông thật lắng tươi, sơ mi của đen thật là tuyệt vời. Vâng ạ, và để cả thân đại cả bác chất thành của mình, xin mời cô giáo và chú rể sẽ cùng nhau cưới một cái đầu thật sâu để kính chắc tất cả thể quán bên đi nào, trân trọng và kính mời. Và tiếp theo với phần mềm và phần thân là sẽ là tự hào khi thấy con mình trở thành cái đẹp duyên tình nhất ma, dung con của thừa nằm đôi, dạy con của thừa biết ngồi biết đi, công cha mẹ lấy gì sánh bằng, dạy cho con cái tốt làm may, mong con lớn mỗi ngày, mong con lớn từng ngày từng đêm. Tôi sẽ và chúng giữ chúng ta có được hạnh phúc ngày hôm nay đây, đó chính là lời dẫn dụng tôi của mình như bậc sức thành từ những ngày làm cha làm mẹ của hai bên gia đình. Và chắc chắn rồi, trong ngày vui ngày trọng đại của ngày hôm nay, chắc chắn không thể thiếu được phái đoàn hai bên gia đình chúng ta, phải không quý vị ơi? Vâng ạ, về phía đại diện phái đoàn gia đình của nhà trai, tôi xin trân trọng giới thiệu trở nên trung tâm sân khấu. Vâng, bác sĩ của ông, bố là Lò Văn Thành, mẹ là Lò Thị Doan. Vâng ạ, trân trọng với ông bà sẽ bước lên sân khấu để đứng cạnh người con trai hình đồng quý của mình. Dạ, bác sĩ là trân trọng và đúng mời. Về phía đại diện phái đoàn gia đình hàng đàn gái, tôi xin trân trọng giới thiệu trở lên trung tâm sân khấu. Vâng, có sự hiện diện của ông bố là Phạm Thẩm Sai, mẹ là Quan Thị Thơm. Vâng, là trân trọng của ông bà sẽ bước lên sân khấu để đứng cạnh người con gái yêu quý của mình ạ. Trân trọng và kính mời, tôi đã trở về đây từ quê hương bản con xã Bắc Phạm thì đã trở về đây để kết tình thông gia với gia đình ông bà Thị Di. Vâng, quý vị ơi, hãy dành cho hai bên gia đình hạnh phúc của chúng ta một tràng vỗ tay thật lớn thế nào quý vị ơi, xin mời. Và chúng tôi có thể thật về và như vậy đang hiện diện trên sân khấu khán đài hoa hạnh phúc của chúng tôi đây là đôi thân lang và tân gia nhân cũng như thân sinh phụ mẫu của hai bên gia đình. Và để thúc đẩy cảm ơn chân thành của mình, xin mời hạ gia đình của chúng ta sẽ cùng nhau cúi một cái đầu thật sâu để kính chào tất cả thể quý vị quan khách của người đi nào, trân trọng và kính mời một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chúng ta nào quý vị xin mời. Và là kính thưa quý vị thân mến, và trong ngày vui hạnh phúc ngày hôm nay đây, mạnh tay cũng đã nhận được sự ủy quyền của gia đình để có những lời phát biểu cả bạn đồng phối nghe bài. Còn trước chúng tôi, thành do chức đội trưởng phủ trợ lý, chức bí thư phủ trợ quận, chức phủ trạm tài sản ngài ban những thứ phát đó còn ở đô la ở mạnh mắt hơn, chẳng biết súng chúng nhảy nhảy lòng hút hoa bà, nhảy lòng sẹt cà cầy, nhảy lòng tay khẩu bánh bó ba, nhảy lòng hút nhảy bà có thể. Chưa có tốt sử dụng ải, ải có trời anh. Nhưng chưa có tốt sử dụng em có trời trở bắt một ảnh của ba mẹ ớ. Mười đi mười đi biết chăn, mười sắn biết chết, mười là chết vì bọn mặt gần. Nhưng cho sang lẻ sẽ là hà, chắc cho sang lẻ phát xú. Hợp biệt năm đầu phố, biệt đối sức đối thú, biệt khu sắc tổ yên.
mới đây của giang đàn nó nhắc nhở mắt hà lẩy bát cổ hồ môn nhắm lẩy lòng táo lòng mới sức ải sức ép và tẩy đang nhờ mắt đục bách có sòn sắp có thương lành hút cơ bà máy đô lá sức sòn tàng ngả chú hân sòn chấp hải lòng bò mẹ nằm cổ mũi lỏ bát cào hâu phù đã có lẫn chéo hầm khẩm mạnh phù dưới bề bàn hờ tướng chào bàn phù dưới bề bắt tướng chào hù phù chống với ca ca tướng mạng thòng phù dưới lòng dưới nam hít bà tổ màu phù lên cô tàu hờ nhớ sự bàn lên lô đàn bó phát nhanh hù ăn vào dây khẩu hơi hút nà dây khẩu ngã hoang phần cà phê phần ngã công lạnh pin với đá đá đồng bào ngay nơi Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, hôn nhân và gia đình hai câu nói thân thơ mà mỗi khi nhắc tới chúng ta đều cảm thấy trong lòng trào dâng những cung bậc của cảm xúc và mạnh phan nghĩ rằng ai trong số quý vị đang có mặt tại đây khi bước vào tình yêu cũng đều mong muốn và cũng đều khát khao được nắm tay người mình yêu thương cùng băn khoăn gió mắt của thời gian và cùng hướng tới một tương lai tươi đẹp với niềm hạnh phúc vô vàn. Cô giáo chú rể chúng ta cũng vậy, họ đã gặp gỡ quen biết yêu thương cùng nhau trải qua rất nhiều khó khăn và thử thách khiến họ nhận ra rằng không thể sống thiếu nhau được nữa. Được rồi, ngày hôm nay đây là ngày 27 tháng 10 năm 2024, tức ngày 25 tháng 9 năm Giáp Thìn, được sự vui vẻ của hai bên gia đình cũng như được sự đồng tình của cơ quan chính quyền địa phương, họ đã quyết định cùng nhau xây dựng nên một mái ấm gia đình, nơi mà chúng ta gọi là khởi nguồn của hạnh phúc. Và có lẽ ngay tại thời khắc thiêng liêng cao quý tràn ngập niềm hạnh phúc này, chương trình chúng tôi và chúc phúc của toàn thể quý vị cho phép bạn tổ chức xin được trịnh trọng tuyên bố buổi lễ thành hôn 100 năm hạnh phúc của chú rể Duy Dô sánh chân của phụ nữ dâu Ngọc Linh. Ngọc Linh, Duy Dô xin phép được bắt đầu một tràng pháo tay thật lớn như nào nhé. Và cảm thấy quý vị thân mến, với những thanh âm và với những bản bản phát sóng điện lung linh vừa rồi cũng đã chính thức báo hiệu rằng cô dâu chú rể của chúng ta ngày hôm nay đây đã chính thức lấy vợ thành chồng. Từ nay hai bạn chung nhà, chung cha chung mẹ, chung bà chung con, tan ngày chung việc ngoài đồng, tan đêm chung gối chung giường chung chăn, chung tên một cánh thật hồng, chung luôn cuộc sống ấm nồng mái so, chung cho hai bạn xinh giàu công thành rất toại đẹp lòng hai cha. Dạ và kính thưa quý vị thân mến, tiếp tới chương trình trong buổi trưa ngày hôm nay, ban tổ chức xin được trân trọng kính mời toàn thể quý anh chị chúng ta sẽ cùng hướng dẫn cô bình lên sân khấu tình yêu để chứng kiến giây phút trọng đại nhất của đôi yêu, đó chính là giây phút cô dâu và chú rể sẽ trao cho nhau cặp nhìn tới tình yêu. Vâng ạ, chào tất cả chương trình trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hai em sẽ kiếm được giấy sân khấu hai bức điện trân trọng cùng mời. Rồi, xin mời chú rể sẽ chào chúc mừng cho cô dâu, tôi như chào chúc mừng cô dâu, chào chúc mừng cho chú rể trân trọng và kính mời. Và chú rể Duy Dô ơi, em có thể thể hiện sức mạnh tình yêu của mình và cùng một người xuống để cầu hôn cô dâu đi nào. Và một chàng vỗ tay thật lớn của đoàn thể quý vị ạ. Một chàng vỗ tay thật lớn nào quý vị. Tính thưa quý vị thân mến, đây vòng đám cưới và đây vòng cầu hôn chính là minh chứng mà lòng chúc thủy của cô dâu chú rể sẽ trao cho nhau trong một trưa ngày hôm nay. Và kể từ giờ phút này đây, họ sẽ cùng nhau vượt qua những gian nan thăng trầm trong cuộc sống, lúc ôm nhiều cũng như khỏe mạnh, lúc nghèo khó cũng như giàu sang, và sẽ cùng nhau xây dựng nên tình yêu to đẹp tối cường của riêng mình. Và ngay sau khi cô giáo chú rể ra cho nhau chiếc nhẫn xong, xin mời cô giáo và chú rể sẽ ôm nhau một cái ôm thật sâu đi ạ. Chúng ta xin mời cô giáo chú rể chúng ta sẽ ôm nhau một cái ôm thật sâu. Chúng ta một cái ôm tình bạn chuyển sang tình yêu, và sẽ là một cái ôm tình nghĩa vợ chồng. Và một tràng vỗ tay thật lớn của toàn thể quý vị nữa ạ. Con xin mời cô giáo chú rể sẽ quay trở về vị trí ban đầu của mình ạ. Để bước tiếp theo đi đến với bờ hạnh phúc cuối cùng của dân mình, và trong ngày vui hạnh phúc này ở hôm nay đây, thì những người cha, người mẹ, người anh, người chị, người chú, người bác cũng sẽ có những món quà cao quý ý nghĩa nhất để dành tặng tới cô giáo chú rể chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Và ngay giờ phút này đây, trước sự chứng kiến tất cả của toàn thể quý vị quan khách quý đang có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay, tôi xin được trân trọng giới thiệu trở về trung tâm sân khấu món quà đến từ gia đình Si Út, gia đình bạn đời của chú rể,
và gia đình hàng chú bác Quỳnh Hương. Vâng ạ, trân trọng kính mời gia đình chúng ta sẽ đi chuẩn chủ lên trung tâm sân khấu để trao quà cho cô Giang và chú Diệt ạ. Trân trọng và tới người các chị ơi. Vâng ạ, ngay sau khi ban tổ chức gọi tên thì chúng ta sẽ khẩn trương hướng chấm di chuyển trở lên trung tâm sân khấu. Tổ chương trình cũng xin được trân trọng giới thiệu trở lên trung tâm sân khấu món quà đến từ gia đình chú Ú Liệm, gia đình chú Cường Nhi, gia đình chú Sơn Dung và gia đình bác Hùng Hào. Vâng ạ, trân trọng kính mời gia đình chúng ta sẽ di chuyển trở lên trung tâm sân khấu để trao quà cho cô dâu và chú rể đi ạ. Trân trọng và kính mời. Kính thưa quý vị thân mến, và đúng là con trai nhớ mẹ sinh thành, làm con thật nhớ ngọt ngành nha con. Làm sao đầu nghĩa không tròn, thảo vật thì chào mẹ vẫn còn nơi đây. Cùng nhau vun đắp dựng xây, làm cho tổ ấm của mình lúc nào cũng tràn đầy niềm vui nhé cô dâu và chú rể. Và một lần nữa ban tổ chức xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng hướng chọn anh em của mình lên sân khấu tình yêu để chứng kiến cũng như là chiêm ngưỡng phần quà đính trai của gia đình của nhà trai. Gia đình bạn đồng của chú rể, gia đình bác Quỳnh Thương và gia đình bác chú Ú Liệp, gia đình chú Cường Nhi, gia đình chú Sơn Dung và gia đình bác Cùng Hào. Và cả một lần nữa ban tổ chức xin được thay lời cho hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể xin được trân trọng cảm ơn tình cảm của toàn thể quý vị rất là nhiều ạ. Và kính chúc cho gia đình của chúng ta sẽ luôn luôn vui vẻ, mạnh khỏe. Thưa quý vị thân mến, tiếp tục chương trình cũng xin được trân trọng giới thiệu trở lên trung tâm sân khấu món quà đến từ chú Hoa Vinh, gia đình chú Phê Tuấn, gia đình ông Toàn Quốc và gia đình ông Tiến Việt. Vâng ạ, trân trọng kính mời gia đình chúng ta sẽ đi chuẩn trở lên trung tâm sân khấu đi ạ, để trao quà cho cô dâu chú rể đi ạ. Trân trọng và kính mời. Thưa quý vị thân mến, người mẹ luôn tận tảo một nắng hai sương, không quản ngày gian nan vất vả để nuôi con khôn lớn trưởng thành. Và thật sự ngày ở hôm nay đây thì người con trai cũng đã thật sự trưởng thành và cũng đã tìm được con đường của cuộc đời mình. Và đó chính là cô dâu Ngọc Linh xinh đẹp của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Chương trình trong buổi trưa ngày hôm nay cũng xin được trân trọng giới thiệu trở lên trung tâm sân khấu món quà đến từ gia đình bác Châu Linh, gia đình bác Tiến Ngọc, Quân Ngọc và gia đình cậu Tịnh Tươi. Vâng ạ, xin mời gia đình chúng ta có tên trong danh sách sẽ di chuyển trở lên trung tâm sân khấu đi ạ. Trân trọng và kính mời. Trân trọng giới thiệu trở lên trung tâm sân khấu món quà đến từ gia đình ông Hoan Dương sẽ trở lên trung tâm sân khấu đi ạ, để trao quà cho cô dâu và chú rể đi ạ. Trân trọng và kính mời. Pomepinong là biết món quà đặc sản các bạn đang gà mà trao quà các sân khấu nữa. Tăng lâu tăng hoa cái này thêm Pomepinong nữa. Sẽ có là kính thơ quý vị thân mến, hay như vậy món quà đặc sắc nhất ngày hôm nay cũng đã được lựa chọn cho cô dâu chú rể chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay rồi. Và một lần nữa ban tổ chức xin được thay lời cho hai bên gia đình tới lời cho cô dâu và chú rể xin được trân trọng cảm ơn những món quà đặc sắc nhất đến từ người thân và gia đình của chúng ta đã trao tặng cho cô dâu và chú rể. Vâng ạ, kính chúc cho gia đình các chú các bác các cậu các ông của chúng ta sẽ luôn luôn vui vẻ mạnh khỏe, làm ăn phát đạt và gặp nhiều thành công trong công việc của mình đi ạ. We'll be right back.
với chương trình trong buổi trưa ngày hôm nay. Trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hai em xin được một tay trong tay tiến trở về phía tháp y hạnh phúc của chúng tôi ngày hôm nay để thực hiện nghi lễ rót rượu tình yêu. Vâng, trân trọng và kính mời và cũng thực hiện sức mạnh của mình cùng cha sẽ sống bằng lời khen lát thật bằng lời mời các sẽ được sống bằng điểm trân trọng và kính mời. Vâng, sức mạnh của chúng ta thì chúng ta sẽ quên toàn nhân của các cậu nha. Và những bạn ở trong sân sân bay đầu tiên cũng đã được vui ra. Và ta sẽ được trân trọng kính mời cô giáo và chú rể sẽ được tay trong tay giáo dục và tạo hình hạnh phúc của chúng tôi ngày hôm nay. Trân trọng và kính mời. Kính thưa quý vị thân mến, trong tay sắp chén rượu hồng, cho tình thương mặn, cho lòng tình yêu. Rượu bia của nó ta đều sau ngày hôm nay vẫn yêu muôn đời. Thưa quý vị, tình yêu không phân biệt tuổi tác, tình yêu không chia giàu nghèo, tình yêu không màu, không mùi, không vị, không thể cảm nhận, chỉ có thể cảm nhận bằng trái tim. Và ngày trân trọng của mình chúng sẽ đặt trai chúng ta sẽ tiếp tục làm thao tác quý ạ, còn thao tác sẽ sống bằng trai ạ. Phần mời vô đi đây. Và các bạn đã trai trai sống bằng trai cũng đã được đưa ra. Và là trân trọng những người con gia chúng để xé tay trong tay giáp sở sở chất người giống chất địa. Và phần còn lại chúng ta sẽ rất là trân thăm đi ạ. Cũng thưa các bạn thân mến, rượu hồng kết kế phù thê từng trao một lòng thương tình với ta cùng chung bất kỳ ứng mai sau thì trong chung thủy sắc màu tình yêu. Và ngày tiếp theo các vị thần mến, cô giáo chú rể chúng ta có được hạnh phúc ngày hôm nay đây. Đó chính là ơn dẫn dụ vô cùng tinh thần sinh thành của những người làm cha làm mẹ của hai bên gia đình. Vâng, là xin được trân trọng những người cô giáo và chú rể sẽ là rất dẫn đến cho cha mẹ hai bên của mình. Chú rể thì sẽ dẫn đến cho cha mẹ vợ, còn cô giáo thì sẽ dẫn đến cho cha mẹ chồng. Vâng, là xin được trân trọng và kính mời ba mươi vị nào ơi, và là quý vị ơi, quý vị ơi, cả nhà. Ôi xin mời cái này cơ, hóa nào là hóa nào đi kia nào ơi. Và cả ngay bây giờ thì bắt đầu chương trình bắt đầu đến 4, 2, 3 rô 2, 3 rô, 2, 3 chúc mừng hạnh phúc nhau quý vị nhá. Quý vị đã sẵn sàng chưa hả? Sẵn sàng chưa hả? Đâu đây nào, sẵn sàng chưa hả? Ok, nào toàn thể quý vị ơi. 1, 2, 3 và các kính thưa các vị thần này, các nhân vật như thế vừa rồi chúng ta chính thức là các bạn chương trình buổi lễ thành hôn 100 năm hạnh phúc của chú rể Duy Dô sẽ chết cùng với cô giáo Ngọc Linh trong buổi chiều ngày hôm nay rồi. Và các bạn tổ chức xin được thay lời cho anh em gia đình trân trọng cảm ơn toàn thể quý vị chúng ta đã có chút thời gian làm lòng quý báu của mình để đến chung vui cùng với gia đình trong buổi chiều ngày hôm nay. Kính chúc toàn thể quý vị chúng ta sẽ tham dự đến thật là vui tươi và ngon miệng. Và các bây giờ xin được trân trọng kính mời cô giáo và chú rể cùng phái đoàn hai bên gia đình của chúng ta sẽ để cho mình sống từ mặt tiền để cảm ơn sâu sắc các toàn thể quý vị khán giả của mình ạ. Trân trọng kính mời.